मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी को जनजातीय गौरव दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जोहार। November talni sal 15, Bhagwan Birsa Mundani achaima sal. Bharat ha kotorni juda juda thai bai baksa Tripura hasteo bo Jonojati Gaurav Divas mungwi palaijaknai. Phainai November talni sal 15 ni simi sal 17 jora. Astobal panthoro hohom dodom khe o panda khlaijaknai. Pandao hasteni siri sitini rwchapmung kwrwng bai baksa Uttor Salka haste tei Bangladeshni rwchapmung kwrwngrok manjaknai. Pandao tongnai siri sitini thwngmungrokno khobwi indigenous food stall. Khulumkha jotono, joto lukurokno. Bwskangni November ni 15 tarik tei 16, 17 tarigo chini Bharat ha kotorni chini Birsa Mundani jormodin. O jormodinno naharwi chini Bharat ha kotorono bini jormodinni upolokhe chwng bini jormodinno no chwng Jonjati Gaurav Divas. North East ni joto bukung bararok chini chamung, kanmung, tonmung, mwsamung jotono sri sitini je chini culture mono chwng phunukjaknai. Aboni bagwino joto je hasteni joto lukurokno ang koyo, jotono manjana wngthung, jotono phaina wngthung. Astobolo. Hambai, khulumkha. Chongbari jora lukurokno kok rimani chongbari kwplai wngkhai lukurokni bagwi samung tangnai hwnwi kok rima kokno pogyawi lukurokni jwngjal tongmano Leader of Opposition Animesh Debbarma Asrambari constituency Sriram Khura Nomonjoy kamio lukurokni hamkraini bagwi DCM, BDO, electric engineer, PWD engineer, DWS engineer rokno twiwi kamini lukurokni jwngjal kwlai tongmano amchaini lukurok bai malaiwi koklam salaikha Leader of Opposition Animesh Debbarma. Jwngjalni kokno salaithani kamini lukurok BDO, DCM, engineer rokno borokni kamio nwngjaknai twini jwngjal, lamani jwngjal, pherangni jwngjal, amchaio mobile network kwrwini jwngjal tei kami amchaio samung kwrwi borokni jwngjal tongmarokno officer rokni bwskango manthairokni sanmung tisaka Leader of Opposition Animesh Debbarmani bwskango. Kamini lukurokni jwngjalno khwnawi officer rokbo samung tangna gosika. Abono karibo tei kaisa kotor kok, Tiprasa rokni kwbangmano documents jai kwrwi, aboni bagwi jani jani kamio documents jai khaina bagwibo BDO, DCM no Leader of Opposition Animesh Debbarma salsani sibir khwlaiwi borokni ST, PRTC certificate, Aadhaar card khwlaina bagwi dagimung rikha. Paithago tini Leader of Opposition Animesh Debbarma visit khaimani yagulo koktwma thumnairokno swrai swrai sakha. To school bai, school bai nangini. Emne to boro 3.5 kilometer rok. Inspection. Okay. Catch me in the next half an hour. Mono no samani sas. Mono no samani sas ekdom. Bujikha, mothangwi tisa kaisa, Maharani tisa je. Maharani upstream ta. Buisuk Chandra Parani je tolam khe bo tisa ta sa. First is the Dixon. Then only the next is the Dixon. Ebar block khaimani odere. Na, obo soling se ma khaigra. O soling ma khaigra nai. Soling khai box culvert plus soling. Ayang naro khe soling tongo. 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 A je culvert ni ulang khe soling. Soling. Abo ayang dikhe o Momonjoy school o nokhori khe. Ma tabuk just abo to lai mang khai ngo. Dilip mo, as a leader, you remember, kuno sorok hani theke direct pitch wngnai. Abo jeng Asing bo process samano graduate. Puila RD ba block omono brick soling khainai, 6 feet ma wngnai. Tarpore PWD doctor no hand over khaikhe je borok proposal rwi black top. Abo ble Radhamohan Para to Boisak Chandra Para. Sir. Acha, abo bwswk chal oro sora jora? Sora to ebosor obo khe thangwi nokhor khe mano. Bwswk rok chal? Emne ai ko 1 kilometer? 1 kilometer. 1 kilometer. 1 kilometer. Kom gano sir, te kom. 700 meter, sir. 700 meter na? Gari mane himi thangman bwle na? Mano, chwng bike bai se mo yang de parsing mano. Iko mo tiki no kachala mo tini waro. Ang saimano, bo saimano. Kintu chini o David no saitonmani bo. Abo tak chwng bo khai rwna, estimate khai rwna. Nangkha hwnkhe chini sir ni bo help mana hanai. Mane obo tamba estimate khaima siming ya. Jeta frankly ta chini sai bo tongo, estimate khaima obo REGA ni fund tongna nangnai DM office ni. Hwnkhe tabuk a DM office o khaina thangtani khe chini sir ni help nangnai. Rathod rok la RD ni secretary. Any problem, don't worry. Hello. Okay. Chwng estimate khaiwi. No problem. Chini sir no chwng janogwi ringo khari tai. Bani ai no, no. Hwnkhe tamo nai, tamo hwnkhe to borok to REGA to fund limited le. Tabuk oro borok already kisa kisa rang ri paikha. Almost 4 crore rikha. 4 crore rikha oro. Hwnkhe jehetu aspirational block, 4 crore ri paikha already Mungia block o. 4 crore. Boni sir ni help ma khaikha jata. Already borok to aspirational block hinwi already borok 4 crore ri paikha. Tabuk abo samung. Chwng administrative camp ya, chini BDO sahib tongo, DCM Anjan Babu tongo. Officially, with the knowledge of the administration and the government, we have come to visit two village committees, Sriram Khora tei Nomonjoyo. Line department ni chini engineers rok, roads and bridges, DWS, power department, and also from rural development department, they have come. We have heard the requirement from the people of these two village committees. Oro bo road nangnai, boro DWS ni machine rok choliya. And both the sides, villagers and the officials, we are satisfied with the discussion. Bo bo work khlaijaknai, they are also very clear. Villagers are also very clear, tamo tamo borok nangnai. So amicably, this all work will be completed in the next 1 month, 2 months of time. Jekhane jekhane fund kwrwi, will inform the government, the concerned department, BDO as well as the officers concerned, they will initiate the file. I, as a leader of the opposition, also will look into the matter and interact with the concerned ministries, and we'll get the fund, we'll get the work done. So tini ni ahai omo process choli tongnai, jonogon bagwi chwng jotono phaio. Officers, politicians, everyone came together to work so that the state can go ahead with development work. Thank you. मेरे प्यारे देशवासियों, आप सभी को जनजातीय गौरव दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जोहार। November talni sal 15, Bhagwan Birsa Mundani achaima sal. Bharat hakotorni juda juda thai bai baksa Tripura hasteo bo Jonojati Gaurav Divas mungwi palaijaknai. Phainai November talni sal 15 ni simi sal 17 jora. Astobal Panthoro hohom dodom khe o panda khlaijaknai. Pandao hasteni siri sitini rwchapmung kwrwng bai baksa Uttor Salka haste tei Bangladeshni rwchapmung kwrwngrok manjaknai. Pandao tongnai siri sitini thwngmungrokno khobwi Indigenous Food Stall. Khulumkha jotono, joto lukurokno. Bwskangni November ni 15 tarik tei 16, 17 tarigo chini Bharat hakotorni chini Birsa Mundani jormodin. O jormodinno naharwi chini Bharat hakotorno bini jormodinni upolokhe chwng bini jormodinno no chwng Jonjati Gaurav Divas. North East ni joto bukung bararok chini chamung, kanmung, tonmung, mwsamung jotono sri sitini je chini culture mono chwng phunukjaknai. Aboni bagwino joto je hasteni joto lukurokno ang koyo, jotono manjana wngthung, jotono phaina wngthung. Astobolo. Hambai, khulumkha.